Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia memuji Yesus selamanya. Mampirlah dengan doaku, Yesus penebus. Oh,
Sound check. Sound check. Sound. Sound check. Sound check. Sound. Check. Sound check. Check. Sound check. Check. Sound check. S- Sound check. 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 Sound. Check. Sound. Check. Sound check. Sound check.
Shalom. Dihamuna manami nanami hanggi pinaribot naing masuk mahita tu parpunguan ujung tahun di Botarion tapara di maruhata jumulu mahita martangiang di bagasan rohata ganup martangiang mahita. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, namar pungu dohita di borngin ujung tahun 2024. Dangapala sa dialiling nai tinggal honot tama tahun 2024. Jala bongot mahita tu tahun 2025. Di ujung di tahun non, rikodo maruji-ruji hita, marningot pardalanan naung tabulus, uhut lausongon na mangalap gogo, andorak sotau duti pardalanat tay, atong ahama si suara honota tutuhan pardenggan basay. Nuaeng bongot mahita tu parsauran na badia, lau mamuji dohot pasangapon tuhatay. Marsalpuan do akataon, alay manoktong dohata ni debata, atong pasahat madalan mutu Jahoba. Dibayani rap mahita mangedehon, sangap tiguarnay, tapangiar suarata lau mamuji tuhatay. Marinde mahita. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen, dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu, bongot tu pangujunan, managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang diboto hamu, manangadigan tikinii. Haleluya.
tangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, di bayan hodo anak haholongan ni Roham tutoru ni Patik, asa di palua akan na ginonggoman ni Patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaw ni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mam. Marid de mahita. Tangihon hamuma Patik ni debata di parpunguan bodari ujung ni taonon. Ima natar surat di konfesi bindu sada. Taha porsyai jala taha tidak kodo. Sada do debata na somarmula na somarujung. Pargogo na sohatudosan. Na soolomuba. Haposan. Parbinoto na sun. Naso hadoduan, paruhum na tigor, parasi roha godang, pardenggan basa, ibanado na manggohi langit dohot tano, parroha na sitong, nasun badia, parholong roha, marhite po daon, tatulak jala taalo do, hasomalan na madok, opung tu debata, dohot pakilalaan na mga rajumi, holan pardinggan basa do debata, dohot roha na makaposi, boy ro pasu-pasu siyan sumangot ni oppu, songon na hinasumalhon ni halag spilibego. Suang songoni na manjujur ari, na parundikon lakka, dohot na manjaha surat ni tangan. Laos marhite po daon, tatulak do, poda na mga rajumi tumibo huwaso ni debata, siyan haba diaon na, dohot holong ni rohana. Atong rap mahita mangidogogo, tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amen. Marende mahita. Oh
Ita tu refleksi persirangan ni tahun diudutian non manuputi dosa. Bornginon ima borngin naparpudi di bagasan tahun 2024 ton. Satokin nari salpuhonot tama tahun 2024. Jala bongotot tama tahun nai baru tahun 2025. Marragam natabulus di tahun 2024. Tudos turu dan ipadati nasai marhusor. Sipata doro akka parukilon. Alai suluk doro muse akka lasniroha. Diloas dohita mangula-ulaon. Manggotil parbue ni nataula. Boy ta paborhat akka yanakot ta marsikola. Dohotlan akka na asing naung taulahon. Marningot sa luhut nai, tamado ikon marlas ni roha hita nuaeng, alasahat dohita tu ujung ni taonon. Sasay pujihani ho disambot muli ginuman. Ale Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni Roham. Say sahabat bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni Roham, alaya sahot rohanami marhaporsyaon, laho manggotapon na sa dosa, dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Sungunod dohata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan naluja jalan nasorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augak kutuhamu, guruhon hamu ma sian ahu, ay nalambok doahu jalan naserep marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, ay lambok do augakku, jalan yang do dohot nahu paporsaton, hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Udul mamu. Marin de mahita.
Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di parpunguan bodari ujung tahunon iman atar surat di sada Petrus 5 mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagogoi asa dipatibbo hamu ditikinai. Ay disarihon dohamu. Torang marohamuna dungo mahamu na mau taod do alomuna si bolisi songon babiat na maruang. Ulangi hami, songon babiat na marawang mangalului si bondutonna. Ingat hamuma, yang terbaik sesonggok apa persuhon si sumuni, yang tuaka handimuna na dipertibil. Alai anggo debata na puna saluhut asini roha, naung majauh hamu tuha sangaponna na manok tongi di bagasan Kristus pauliulionna pahotonna jala patuguonna dohamu dung jolo ditauk kamu satokin hapur suhoni. Ido sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jala no peopsa.